Pa Comite Olimpico Arubano tabata un honor di por a wordo invita pa formador di Aruba y nos a bisa den nos introduccion cu esaki tabata pa prome biaha cu COA a wordo invita pa formador pa un reunion y esey ta nifica cu pa prome biaha COA, y naturalmente ora nos menciona COA nos no ta menciona solamente e personanan cu ta presente, pero e directiva, e staff di nos oficina, 24 federacion afilia, tur e clubnan cu ta miembro y e miles di deportistanan cu ta afilia na nos organisacion. O sea, pa e reconocimento ey nos a expresa nos gratitud y nos aprecio. Locual cu nos a haci, nos a splica, tabata presente, mi tin cu bisa, presidente di COA, señor Roy Mesas, vicepresidente di COA, señora Wanda Broeksema, y mi persona, y nos a trece e puntonan di prioridad y di atencion padilanti na nomber di COA. Locual cu nos a haci awe no tabata pa repasa locual cu a pasa e ultimo añanan y sigur no locual cu a pasa cu e aña di COVID, e efecto cu e pandemia tabata tin riba deporte. Nos no tabata kier a haci esey. Locual cu nos tabata kier a haci ta wak dilanti, wak kico nos kier haci, cu nos ta desea fervientemente di haci hunto cu gobierno pa en bes di keda wak patras y kico no a bay bon, pa wak kico nos por haci pa conhuntamente mehora deporte pa Aruba. Y den esaki nos a entrega na final di e reunion un copia di un carta cu un resumen di tur e puntonan cu nos a kere cu ta bon pa deporte, pa minister y formador tene cuenta cu ne. Na prome lugar, nos ta spera cu e gobierno nobo cu lo wordo forma, nos ta spera pronto, y cu lo conduci na nombracion di un minister di deporte nobo, pa e gobierno aki duna mas reconocimento y mas balor na deporte. Nos ta kere cu deporte ta mucho mas importante cu na Aruba nos ta dunando e awor akinan, y nos ta kere cu si nos duna mas atencion y mas balor na deporte, nos lo tin un comunidad mas sano, mas inclusivo, mas respetuoso pa hende homber y hende muher, hendenan hoben, hendenan jong, hendenan cu tin tur nan habilidadnan y hendenan cu tin cierto deficiencia fisico y of mental, tur eseynan por beneficia di deporte. Pa nos, deporte no ta un meta final, pa nos deporte ta un medio pa logra cosnan grandi pa nos pais.